Bann kamarad, PNQ, domaz, semenn apre semenn, pe anpire. Semenn dernier, seki nou trouve, sete 5 minit de PNQ e 25 minit de sinema. Enn PNQ ki fini avan mem ki li koumanse. Lider lopozision poz enn PNQ baze lor enn dokiman ki, bon, dan parlman, li ti pe apel li enn rapor. Petet nou bizin redefinir ki savedir enn rapor. Ki li pa mem table rapor la, kan pe dir li, be, table seki to ena pou nou kapav gete eski seki nou, nou ena e seki twa to ena, li parey. Nou bizin dir ki sete bien misleading e pe esey fer rekiperasion politik. Malerezman, zordi, tou zafer inn vinn enn bon mwayin pou fer rekiperasion politik. Sertennman, se enn dokiman ki e leminis Agro inn gagne, e ICAC inn gagne, e nou pa kone ki bann lezot dimoun ki gagn sa ankor. Me nou, seki nou apresie, seki leminis Mahen Seeruttun, antan ki minis responsab, kan li gagn enn dokiman ki pe dir sertenn kiksoz, be, inn apel enn board, inn gagn sa an out, an out mem apel enn board, e board la pran desizion pou inisie enn lanket. E lanket la, se bann profesionel ki pe fer sa, e pa de mwinn, PricewaterhouseCoopers. De lot kote, ICAC, kan li gagn enn dokiman li osi, be, li inisie enn lanket a so nivo. Toutafe normal. E dan sa ka la, bizin selman les bann institision fer zot travay, e evantielman, kan ena enn retonbe, ena enn rapor, bann le PricewaterhouseCoopers, dan sa demann ki li finn gagne pou fer enn forensic audit, lerla nou ava kone ki'nn arive, e lerla nou pena okenn dout ki e le kabine, e minis konserne, ou le minis konserne, pou pran bann desizion ki sinpoz. Pwin bar.